Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Bebes Ministri Albert Ramdin breiti ofa a sreka a train fu siksi ten ta dri liaison officer e waka di e go hori baka yepi fu seti a Gran Kruderi Staatshoofdenconferentie fu CARICOM kondre edeman. Siksi ten ta dri liaison officer e go de a pikin pina di e tai bigi anyisa te den langa anu gi CARICOM kondre edeman nanga den delegasi, sori den a pasi, piki den aksi fu den dorosei kondre siti na CARICOM Gran Kruderi Staatshoofdenconferentie. Presidenti Chandrika Persat Santokhi fu den wrokoti na 6 fu yuni waka go luku na difrenti birti fu si nanga eigi ai o fa borgu oso nanga libi sungu. Presidenti Chandrika Persat Santokhi wani sabi fu sabiman o san musu psa wante wante fu tapu a fuka fu sungu na den difrenti birti moro srefi, o fa a sungu fu birti no psa moro. Wan singi koro di seti fu Bebes Ministeria Rokoman den Pikin no ya so e do, re, mi, fa, sol, dri, fir, e train ondrotiri fu bradi ede krasi anu dirigent poku tiri sabiman Merel Malone. A Bebes Kids koro e go singi a CARICOM mama singi na a opo fu a 43 CARICOM kondre Gran Kruderi Staatshoofdenconferentie di e kon. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.